Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Saleuem peumulia lôn keu droeneuh sabe-sabe bansa lôn bansigom donya. Kru seumangat keupada geutanyoe mandum dan keupada droe-droe nyoe mandum bansa lôn, bansa Aceh bansigom donya, nyang darah gohlom meucampu, nyang mantong darah peujuang, darah bansa sebagai bansa Aceh. Hana pré sabe pat tameusaboh beukompak ban sinisab beulagée doa. Jadi bak malam nyoe lôn nyatakan seucara teugas, banmandum geutanyoe bansa Aceh tafokus untuk tageurakkan aksi, aksi damai, aksi tapeutrang bahwa peusoalan Aceh ka bak jaroe bansa Aceh, kon lé bak jaroe mafia nyang ka dinyatakan droe limong droe, nyang seulama nyoe dianggap nyang po Aceh ureuëng nyan limong droe beusama peungikut-peungikut zalim. Maka oleh seubab nyan, 18 thon ka seb éh nan tabi watée keu ureuëng-ureuëng nyan. Hana peue preh lé peusoalan Aceh nyoe seuleusai di jaroe awaknyan. Kareuna nyoe peurdamaian teuburuk di dunia, leubeh buruk peurdamaian di masa Ikrar Lamteh nyang geumeudamé bak rangkang. Seudangkan damé nyoe dicok di Eropa, tapi hasé jih brok lagoena. Hasé jih sangat meunyakitkan. Gohlom na saboh peurdamaian di donya antara dua boh keukuatan, saboh keukuatan dibubarkan, saboh pihak beudé dikoh-koh. Peue maksud nyan? Nyoe kheun konspirasi jahat nyang sabe lôn peutrang, bék beungéh keu lôn watée lôn peutrang. Kareuna meunyoe bansa Aceh hana akan beungéh, keucuali bansa nyang darah ka meucampu, ya arti jih bansa cuak. Tapi ureuëng Aceh nyang ka jeuet keu cuak, ka jeuet nyan beungéh watée lôn peugah, watée lôn peutrang nyoe. Maka uroe nyoe lôn nyatakan sikap bahwa geurakan rakyat wajéb talanjut. Uroe nyoe tapeusaboh droe tilée di Pidie bak tanggai 24 buleuen 10 2022, banmandum bansa lôn bansigom donya neufokus, neubantu, neuhimbau, neusurukan saban-saban. Nyoe kon geurakan lôn. Bék neuharab bék gagal, tapi ureuëng droe neuseungab, neuseurah bak lôn sidroe, neukalon-kalon peue nyang lôn peubuet. Bék, ka seb nyang ka-ka, uroe nyoe beudôh saban-saban geutanyoe. Tameusapat ilée di Pidie sibagai simbol bansa Aceh ka meusaboh, sibagai simbol peusoalan Aceh bak jaroe rakyat, sibagai simbol bati MoU Helsinki nyan hana lé tateurimong, hana peureulée lé beujalan, maka turonan-turonan jih wajéb tastop ilée oleh keukuatan rakyat sampoe 2024 ukeue nyan banmandum bék na lé MoU dan turonan-turonan jih. Bah beunormal Aceh nyan dalam NKRI, kareuna nyan awaknyan nyang peudong lam NKRI, tinggai peusoalan Aceh uroe nyoe taseurah bak bansa Aceh. Peue geutem lagée nyan? Peue han? Teuntée lôn yakin bansa Aceh akan geutem, maka lôn himbau, lôn surukan geutanyoe tameusaboh droe ateueh di Pidie, tagok-gok donya di Pidie. Pidie hadir sibagai simbol peumeursatu. Pidie hadir sibagai simbol meulanjutkan peujuangan Sinambong Wali. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn peutrang bak ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn mandum, bansa Aceh bansigom donya. Meunan cit banmandum keucamatan uroe nyoe, keucamatan di Pidie dan keucamatan-keucamatan di luwa Pidie, Laweueng, Batée, Teupi Raya, Tangse, dan Geumpang, dan banmandum Simpang Lhée, Man Tanjong, Pasi Lhok, banmandum lôn jamak man seuluroh Pidie uroe nyoe neubeudôh. Teubiet dari rumoh, Bék lé teungeut, bék lé teuéh, bék lé tabiarkan peusoalan Aceh dimeucuca oleh mafia limong droe nyan. Nyoe hana peue ragu, lôn ka na di Pidie, lôn ka lôn giring mandum keukuatan mahasiswa, mahasiswa, ulama, teuntra, teuntra GAM, teuntra inong nyang hana iboh yum lé, ureuëng beudôh. Hanjeuet lé seungab, bék sampoe neubiarkan, bék sampoe neuanggab awaknyan po Aceh ka jeuet lagée-lagée nyan laju bah dimeucuca, laju bah dimeuseunang-seunang, hana peue kheun-kheun keu awaknyan. Nyan hanjeuet na kalimat-kalimat nyan. Beudôh. Harôh ta-use awaknyan, harôh talakée tanggong jaweueb awaknyan. Peue nyang ka ikoh-koh beudé GAM, peue nyang ka ikoh-koh beudé masyarakat nyang tameurepée barokon. Uroe nyoe bék jiacok keuseunangan oleh awaknyan padub. Maka Pidie wajéb bangkit. Maka seuluruh Aceh wajéb bangkit meusaboh droe dilée di Pidie sibagai simbol Aceh ka bak jaroe bansa Aceh. Aceh ka lam peujuangan Aceh lagée sot. Aceh ka meulanjutkan peujuangan lagée sot. Tapi kon deungon cara keukerasan, geutanyoe tapeugét aksi damai untuk tanyatakan bak donya bahwa bansa Aceh uroe nyoe hanjeuet jipeungeut seupanjang masa. Maka MoU Helsinki nyan adalah saboh tipée paleng rayeuk lagoena. Nyan MoU Helsinki saboh peungkhianat nyang paleng rayeuk lagoena. Nyan harôh neupaham di ureuëng droen. Bék teumalée-malée, bék teumakot-teumakot keu awaknyan. Aceh ata geutanyoe, 4 juta bansa Aceh uroe nyoe dipeuseungsara. Ploh ribée teuntra agam, teuntra inong uroe nyoe ka ipeutahe ganteue. Hah? Dari teuntra ka jeuet keu masyarakat, rupani na keukuatan lom? Hana lé keukuatan geutanyoe. Dari teuntra nyang gagah na beudé uroe nyoe ka digiring jeuet keu KPA, Komite Peuralihan Aceh ka jeuet keu rakyat. Nyang seunang awaknyan padub droe sengaja bék na lé nyang beudôh, nyang jeuet meuseunang-seunang, icok gubunur, icok bupati, icok DPRA, maka mandum turunan daripada MoU taseutop, mandum turunan wajéb tatôb. Meunan cit geudong wali tutôb mandum. Jadi maka 2024 hana lé ureuëng nyang pungo jak-jak piléh droe keunan. Jak tanom, jak peusaho droe lam DPRA, DPRK hana lé singoh. Nyoe ka tapeugöt geurakan rakyat. Di saat nyan kheueh talakée peurtanggongjawaban teuntang Aceh. Talakée peurtanggongjawaban teuntang ka ikoh-koh beudé hana itanggung jaweueb. Talakée peurtanggongjawaban teuntang ideologi Aceh Merdeka ka itamong lam NKRI. Nyan mandum wajéb bak jaroe bansa Aceh. Nyoe di Pidie uroe nyoe harôh tafokus. Nyoe kon geurakan Pidie, tapi di Pidie tadong kali nyoe, seuteulah tadong ideh di Bireuen baroe nam uroe raya nyang ka lewat, maka tateruskan di Pidie, maka di Pidie nyoe untuk tabeuntuk mandum wilayah-wilayah bansigom Aceh untuk tasuson reuncana revolusi rayeuk bansigom donya. Maka di Pidie nyoe adalah tapeugöt aksi konvoi, tatamong mandum jalan-jalan protokol. Seumoga beumeugok-gok donya, seumoga bansa Aceh beugeuteubiet dari rumoh, geuteubiet dari pat-pat mantong geuteuka dan tayue tôb dilée aksi, keugiatan-keugiatan watée tanggai 24 buleuen 10 nyoe. Seumoga nyang supir moto, nyang supir truk, nyang geumeukat, nyang jak u laôt, nyang peugawai, nyang mandum tayue seutôb kali nyoe 2024 nyoe untuk geugeurakkan droe, geupeusaboh droe bak rakyat. Seumoga peusoalan Aceh nyoe bék lé jipeungeut oleh limong droe mafia nyan. Nyan jeulaih. Maka uroe nyoe, droe-droe nyoe nyang na pat mantong, baik di luwa nanggroe, alkhusus nyang na di Malaysia, mandum nyang tampil-tampil di media meusaboh, bék saléng caci maki keu ureuëng nyang peubeudôh geurakan nyoe. Bék neupeuphép keu ureuëng nyang peubeudôh geurakan. Bék neubela keu peungkhianat nyang ka jipeuhanco ideologi Aceh Merdeka. Nyoe beuteunteuoh beda, syedara-syedara lôn mandum. Meunan cit lintas barat, lintas limu, lintas teungoh, mandum droe-droe nyang ka tampil. Hana lôn seubut satu persatu. Mandum beudôh uroe nyoe, peukuat droe, seurukan geutanyoe tameurumpok di Pidie. Hana peue ragu-ragu, hana peue teumakot, nyan tanoh ié droe teuh. Geutanyoe bék jeuet keu ureuëng tamong inan. Geutanyoe adalah bansa nyang po tanoh ié teuh, wajéb taseulamat tanoh ié. Wajéb taseulamatkan ideologi, wajéb taseulamatkan peujuangan sinambong. Nyoe nyang peureulée neupaham lé ulôn droe, syedara-syedara. Maka peusoalan nyoe bék neuseurah bak lôn sidroe. Bék watée ka gagal, watée ka hana beurgeurak, bak lôn neupeusalah. Ureuëng droe neukalon-kalon mantong, neupreh-preh mantong, malah neupeuphét, neupeuhanco, neufitnah nyoe, neufitnah nyoe nyang bék na lé teurajadi. Maka 18 thon tapeutunyok bansa uroe nyoe hana lé peuphét-peuphét seusama aneuk bansa. Malah 18 thon uroe nyoe mandum bansa Aceh ka meusaboh droe, ka peukong droe ban sinisab lagée dua. Nyoe kheueh nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe, syedara-syedara lôn. Kru seumangat nyang di luwa nanggroe. Bék sampoe dipeuék asée lé peureute mafia nyang dua droe. Maka geutanyoe uroe nyoe Kon geutanyoe nyang harôh jipeuék asèe, awaknyan kheueh nyang harôh tapeuék asèe uroe nyoe, harôh tapeuteubiet lé Aceh keutika hana ék jitanggung jaweueb. Limong droe awai nyoe 4 juta leubeh ék tajak deungoe, keucuali kana keuadilan, kana segala macam, kana peurhatian, kana diurus tén agam tén inong. Mungken saja jeuet tateurimong. Nyoe awaknyan di euforia dijak beubaih keudroe ngon moto lagak-lagak, rumoh lagak-lagak. Bansa Aceh uroe nyoe udeb di bawah keumiskinan, kiban inoe udeb di nanggroe. Sapeue hana lé keupastian sapeue. Ka seungab. Sedangkan Aceh adalah nanggroe kaya, nanggroe makmu, nanggroe nyang meuadat meuadab. Tapi uroe nyoe kiban kalon. Peue taseurahkan lom bak partai? Peue taseurahkan lom bak mafia-mafia nyan? Nyoe nyang peureulèe lôn serukan bak droeneuh syedara lôn. Maka beudôh bansa lôn, peugok-gok droe, beudôh, peupo darah syedara lôn mandum. Bèk lé neuseungab droeneuh keutika droeneuh peugah bansa Aceh, keutika droeneuh meupeugah darah Aceh, keutika droeneuh peugah tén agam tén inong. Mandum ureueng droe hana keucuali. Panglima wilayah sagoe nyang hana teukontaminasi, nyang hana meutamong droe lam ék asèe partai nyan, lam ék asèe peumimpin-peumimpin zalim nyan dum, beudôh tamong di dalam keukuatan rakyat. Maka lam keukuatan rakyat nyoe kheueh geutanyoe taturi toh bansa nyang meudarah Aceh, toh inoe bansa nyang ka meu-ék asèe. Nyoe beujeulaih syedara-syedara. Hana peue dijak peuék asèe ureueng-ureueng di luwa. Hana peue dijak peuék asèe keu ureueng-ureueng nyang angkat peusoalan Aceh nyoe. Hana peue dijak peuék asèe awaknyan. Awaknyan kheueh seusunggoh nyang ka pajoh ék asèe, kareuna ka jimeusumpah dilanggeh sumpah. Meuneupaham lé ureueng droe syedara-syedara. Hana peue ragu-ragu. Hana peue teumakot-makot tapeugah ateueh nyang beutôi. Meunyoe maté geutanyoe ateueh tabicarakan nyang beutôi, maka pahala syahid na sajan geutanyoe. Nyan hana peue ragu syedara-syedara lôn, meunyoe hana pun maté syahid, pahala syahid na bak geutanyoe. Jadi nyoe keuh talawan keumungkaran, talawan keuzaliman, nyoe hana salah. Nyoe keuh nyang geupeurintahkan lé Allah Subhanahu wa Taala syedara-syedara lôn. Jadi bèk ragu-ragu, bèk ék jifitnah ureueng droe, bèk ék jipeupake geutanyoe syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh neupaham ureueng droe, kareuna nyoe hana trép, 30 menit untuk lôn nyatakan mantong, di Pidie tanggai 24 neucatat, buleuen 10. Mantong na sibuleuen leubeh. Jadi ureueng droe nyang peue nyang jeuet neubantu, neubantu laju. Peue nyang jeuet neujak neukumpuikan laju, baik mandum wilayah Pidie, nyoe mandum wilayah sigom donya, sigom Aceh. Jadi neusampaikan bak mahasiswa, bak santri, bak teungku dayah, mandum tameusaboh droe di Pidie tapeugöt konvoi nyang paleng rayeuk untuk tatamong mandum-mandum gampông, tapeutrang bahwa bansa Aceh uroe nyoe ka bangkit. Nyoe mudah-mudahan beumeuhasé tameudoa bak Allah, meunyoe neuseurah bak lôn sidroe, teuntèe akan gagal. Tapi meunyoe geutanyoe kompak, kareuna nyoe buet lôn, nyoe buet nyoe kon buet lôn, kon keupeuntengan lôn, kon keupeuntengan keulompok. Justru nyoe taangkat keumbali keupeuntengan maruah bansa Aceh, syedara-syedara. Nyoe nyang harôh neupaham. Kru seumangat keu droeneuh Alwi, aneuk nanggroe, Siwah Rimba, Humaira, kru seumangat dan mewakili keupada droe-droe nyoe nyang aktif seulama nyoe luwa dan dalam, hana lôn peubeda. Lôn kirém saleuem peumulia sabe-sabe keu droeneuh, hana tom lôn kheun keu ureueng droe meusapeue kata-kata nyang membuat patah seumangat uroe. Sabe lôn kheun kru seumangat. Jadi bèk keu di antara geutanyoe nyang tabeudôh tameumaté-maté uroe nyoe, nyoe nyang saléng tameudawa-dawa, nyoe nyang saléng tameukaru-karu. Seumeuntara awak nyang ka nikmat, nyang ka dikhianati peujuangan meu-euforia. Pakon jeuet geutanyoe hana tapeuhah mata até? Pakon geutanyoe hana tapike ngon pikeran nyang jeureunih? Uroe nyoe peusoalan Aceh adalah peusoalan bansa, peusoalan agama uroe nyoe nyang ka dimeucuca oleh awaknyan. Beudôh syedara. Cik Mahdi, Cik Mat, kru seumangat Cik Mat, nyoe hana tapeutrép Cik Mat, cuma untuk lôn nyatakan bahwa geutanyoe akan tapeugok-gok Pidie sebagai simbol peumeursatu. Jroh Teungku Humaira Roza, kru seumangat droeneuh. Maka pat mantong ureueng droeneuh, baik nyang di Eropa, di Amerika, di Australia, di Malaysia, teumpat sentral peujuangan Aceh dari awai sampoe uroe nyoe. Beudôh, bèk na lé di antara geutanyoe saléng tapeuphép, saléng tahandak taceugal, saléng tahadang geurakan bansa di uroe nyoe nyang jipeubeudôh. Ureueng tanpa na ureueng droe seurukan, teuntèe bansa mantong bingong di seumike pakon hana kompak. Meunan cit dari faksi nyang na limong boh di luwa nanggroe, baik nyan Yusra Habib, kamoe meugadée bak droeneuh bahwa uroe nyoe apabila ureueng droe gohlom na neugeurakan peue geurakan nyang neugeurak, maka neupeubeudôh peungikot-peungikot droeneuh dalam keukuatan rakyat ilée. Nyoe untuk tapike teuhadap peujuangan Aceh. Nyoe tapike teuhadap nasional Aceh. Tapi keutika ureueng droe na neubi seuruan-seuruan nyang harôh kamoe ikot, maka bansa Aceh akan mengikut dengan sendiri jih. Jadi di antara geutanyoe bék saléng geutanyoe tapeuphép, bék saléng geutanyoe tapeutheun ego droe teuh maséng-maséng. Nyoe deumi bansa, beuna keukuatan di dalam dan beuna keukuatan di luwa. Meunan cit Gurée Rahman nyang kamoe peumulia, beuna peungikot droeneuh neuyue jak meusapat di Pidie ilée meuwakili pada ureuëng-ureuëng droeneuh. Hana peue ragu, nyoe geutanyoe hana tapeugot deungon cara keukerasan. Tinggalkan organisasi-organisasi nyoe tabeudôh ateueh keukuatan rakyat, ateueh rumoh rakyat, ateueh nan rakyat. Hana tapeugot anarkis, hana meulanggar huköm. Geutanyoe tanyatakan sikap sibagai bansa nyang hana tateurimong lé uroe nyoe keuadaan Aceh dimiyueb partai, dimiyueb peumimpén-peumimpén zalim uroe nyoe nyang hana dipike, nyang ka dimeusumpah tapi dilanggar sumpah uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée tanyatakan oleh hana meulanggar huköm, hana teumakot-makot. Meunan cit keupada Insinyur Asnawi, meunan cit keupada Musanna Tiro nyang ka geupeugah inoe GAM Majlis. Meunyoe na peungikot-peungikot droe di dalam maupun di luwa, yue surukan. Di Pidie jeuet keu simbol peumersatu. Di Pidie nyoe jeuet simbol nyoe tameusaboh. Simbol nyoe saboh keukuatan bansa di dalam. Seumoga bansa donya beuiteupeue bansa Aceh nyoe kompak. Beuiteupeue bansa Aceh uroe nyoe hana jiteurimong lé MoU Helsinki. Beuiteupeue bansa Aceh uroe nyoe partai nyan ada saboh peunyakét nyang paleng rayeuk lagoena. Maka tôb keudeh partai-partai PA mandum partai lokal. Tôb mandum nyan hana lé piléh-piléh ukeue, bah beupungoe. Uroe nyoe geutanyoe ka dipeuseudée lé awaknyan, maka ukeue tapeuseudée awaknyan sigoe. Jadi bék na piléh-piléh, nyan baru sadar, man han sadar-sadar awaknyan. Jadi maka nyan keu dasar tayue tôb partai-partai keudeh ilée, tayue seurahkan bak bansa Aceh, baru taseuleusaikan peusoalan Aceh oleh bansa, nyan baru ukeue ho na taba-taba Aceh keudroe teuh, baru geutanyoe puwaih teuhadap peusoalan nyoe. Meuhan awaknyan meuseunang-seunang, awaknyan meueuforia, geutanyoe nyang dipeuseungsara seupanjang masa. Nyoe harôh neumat, syedara. Maka oleh sebab nyan, meunan cit ASLF nyang seulama nyoe beurgeurak tanpa keukerasan, nyang uroe nyoe beurgeurak di luwa nanggroe, nyang luar biasa, geunyatakan bahwa peusoalan Aceh nyoe keumbali keupada peujuangan nyang takalon baik lewat YouTube, lewat siaran langsung, lewat pertemuan-pertemuan internasional nyang uroe nyoe meusaboh droe tageurakkan keukuatan rakyat nyoe. Tapi tinggalkan organisasi-organisasi, karena nyoe adalah gerakan rakyat. Tinggalkan pola-pola kekerasan, pola bersenjata, tinggalkan dilée. Karena nyoe gohlom bisa talakukan hal-hal lagée nyan. Karena beudé nyoe ka ikoh-koh, keu ureuëng koh-koh beudé nyan harôh lakée tanggung jaweueb. TNA, TNA GAM, TNA inong ka dibubarkan, ka jeuet keu masyarakat biasa, teuntée hana keukuatan. Nyoe geutanyoe saban lagée ureuëng agam ka ikoh boh kréh teuh. Hana lé keukuatan teuh. Nyoe nyata, bék beungéh até lôn peugah. Nyoe realita. Nyoe harôh lakée tanggung jaweueb bak peureté mafia-mafia padub droe nyang ka meuseunang-seunang ateueh peunderitaan bansa Aceh. Nyoe harôh neupaham uroe nyoe, syedara-syedara lôn. Jadi, Pidie bangkét, bangkét seuluruh Aceh. Maka uroe nyan, Pidie meusaboh, man saboh donya meusaboh bansa Aceh. Pidie akan tagok-gok, akan tapeugot konvoi seupanjang jalan, maka geutanyoe nyoe beudithée oleh donya pasti bansa Aceh ka siap bergerak bersama-sama. Ingat, nyoe kon gerakan Teungku Syeki. Beurangkasoe jeuet dong ikeue, mandum geutanyoe jeuet tadong ikeue, mandum geutanyoe tatanggung jaweueb peusoalan nyoe. Nyoe baru beutôi-beutôi. Jadi bék na peugah nyoe gerakan Syeki ni segala macam. Nyan adalah bak haba-haba nyang dipeupeucah geutanyoe. Haba-haba nyang dipeuphép tanyoe, nyan bék neudeungoe, syedara-syedara lôn. Lôn hana lé cara nyang harôh lôn sampaikan bak ureuëng droe. Meunyoe gohlom yakin, hana yakin keu lôn, keu yakin keu droe mantong neujak u Pidie, droe neujak jeuet sibagai ureuëng dong ikeue, hana meudaleh. Jadi bék na alasan-alasan nyang hana itamong lakée. Lôn maté-maté lôn surukan, watée gagal, watée masa nyang gagal, nyan nyang neucok poin. Tapi hana neuteupeue pakon cit geugagal, kareuna geutanyoe gohlom meunyatu. Kareuna geutanyoe mantong saléng hadang-meuhadang, meuhambat-meuhambat, malik saléng geutanyoe bék na ureuëng laén nyang beudôh, droe pun hana tabeudôh. Nyoe ka uroe nyoe, kali nyoe, hana alasan sapeue-sapeue. Meunyoe hana cocok ngon lôn, ngon ureuëng nyang cocok nyang geugerakan nyoe beujalan. Nyoe na cara. Bék hana cocok ngon lôn ka jak peuphép geurakan nyoe. Nyoe nyang hana beutôi. Peue alasan jih hana cocok ngon lôn? Pakon? Sedangkan lôn hana di dalam cok MoU Helsinki, lôn hana lam pemerintah, lôn hana sapeue-sapeue. Sedangkan lôn, lôn geurakkan, lôn ajak, pat nyang ka salah lôn? Nyoe harôh neupaham, syedara, bék sampai difitnah di antara geutanyoe. Nyoe sangat bahaya. Maka 18 thon bansa hana beugerak, kareuna disaléng fitnah meufitnah. Maka lôn peugah, bahayanya pengkhianat nyoe leubeh bahaya daripada penjajah. Lheueh nyan bahayanya ureuëng peugah-peugah ideologi Aceh Merdeka, beujuang-beujuang, muprang-muprang, Tapi saling nyang peugah-peugah nyan saling peupép, nyan leubeh bahaya lom daripada pengkhianat. Maka nyoe tinggalkan gaya-gaya seumiki lagée nyan. Tinggalkan perpecahan, tinggalkan geutanyoe saling peupép-peupép sesama bangsa. Maka dasar nyan keuh lôn himbau, lôn serukan, lôn pakat, lôn meugadée bak ureuëng droeneuh, beupo darah syedara-syedara lôn meusaboh droe teuh di Pidie uroe nyoe. Seumoga bék gagal, geutanyoe harôh beukuat, beusaban sari, tapike saban-saban barô nyoe hana potensi gagal. Tapi meunyoe lôn diseurah lôn bak lôn sidroe, watée ka gagal, barô mangat até. Kiban cara neuseumiki lagée nyan syedara-syedara lôn dum. Maka, kru seumangat. Puta Arjuna, Arjuna. Pat mantong droeneuh neutinggai. Baik nyang tinggai Malaysia hak ék neuwoe, neuserukan di Pidie. Pat-pat droeneuh ureuëng Pidie, peue di Batée, peue di Tangse, Geumpang, Mila, peue Keutiro dan Kuman Tanjong, Teupi Raya, u mandum beudôh. Beudôh meusaboh droe, syedara-syedara lôn. Droe Nyak Syahrul, wilayah Pasé hadir dan bansigom Aceh. Karena nyoe tafokus di Pidie, maka tahôi nyang kabupaten-kabupaten, peue kheun kecamatan-kecamatan Laweueng, Batée, Padang Tiji, u mandum. U mandum nyang hana lôn sebut satu persatu, Garut, u mandum. Beudôh syedara-syedara lôn nyang neupeugah droe na teuntra agam, teuntra inong barokon. Nyoe bék sampai geutanyoe hana lé maruah atau dimiyueb MoU Helsinki nyan. Maka oleh ASF ka dinyatakan MoU ka maté. Dinyatakan MoU ka hana lé bergerak, hana lé jeuet tapakai. Dan geutanyoe pun bansa Aceh ka tarasa MoU nyan hanya untuk dicok nikmat oleh padub-padub droe mafia di Aceh. Dimeunari-nari ataupun maka jih tanyoe hana lé peureulée MoU Helsinki nyan. Droe ateueh runoe tamu, ateueh nan droe ateueh, hana lé ateueh nan MoU, hana lé ateueh nan partai, ateueh nan bansa nyang independen. Bansa ateueh uroe nyoe. Maka dasar nyoe keuh lôn himbau keupada droeneuh mandum. Raja Indra lintas barat, peubeudôh yue pat-pat na rakan nyang na ureuëng-ureuëng Pidie dan ureuëng pat mantong neusampaikan, yue surukan keunoe Pidie. Geutanyoe meusaboh. Neu-eu syedara-syedara lôn, neujak syedara-syedara lôn. Teungku Mustawali dari Barat Selatan. Neu-eu, neupeubeudôh mandum, neuhimbau. Tanyoe Pidie nyoe beubeutôi-beutôi beumeugok-gok kali. Beujak keusadaran, bék tanyong peue koh nyoe, koh jih. Kiban cara keuneuk angkat maruah martabat bansa teuh, droe teuh han ék taangkat lé martabat ureuëng nyoe untuk jak han ék tapeugah, peureulée jak lakée koh bagob. Peureulée jak, jak keunoe meusapat keunoe saban-saban teuh. Cit ureuëng geutanyoe teungoh dipeugasien, bék na pike nyan, tapi maruah leubeh rayeuk daripada keukayaan. Harôh neupham lôn syedara-syedara lôn. Maka bék na alasan hana péng, hana ijok koh, nyoe kon gaya partai, nyoe kon gaya caleg-caleg, nyoe caleg jih. Nyoe nyang peureulée lôn pike syedara-syedara lôn. Jroh Teungku Mustawali. Jroh. Nyoe neusampaikan tanggai 24 buleuen 10, tapeugok-gok donya di buleuen, tapeugok sebagai simbol peumersatu, simbol peusaboh droe, simbol geurakan ka bangkit keumbali. Nyoe nyang peureulée lôn peugah syedara lôn. Hana peue ragu, meunyoe geutanyoe ramé, geutanyoe le, geutanyoe akan teuga, geutanyoe hana lé teumakot. Tapi meunyoe neuseurah sidroe dua droe, otomatis, nyoe teuntée hana jeuet tajak pok keureta apui oleh sidroe dua droe. Tapi meunyoe geutanyoe ramé, barangkapeue jeuet tapok nyoe. Nyoe peureulée neupham. Jroh Teungku Hanafiah. Teungku Hanafiah ASRF di Denmark. Kru seumangat keu droeneuh mandum nyang na di luwa nanggroe. Kamoe harab ureuëng-ureuëng di luwa nanggroe, faksi peue mantong, neuyue tinggaikan dilée organisasi nyan, neuyue peutamong lam keukuatan rakyat, tameusaboh droe di Pidie, meuwakili jeuet, meuwakili dari Meusé Yusra Habib, peugah pat nyang ka na gobnyan 17 boh wilayah. Yue jak hana 17, yue jak limong boh wilayah kon jeuet. Meunan cit Gurée Raman, yue jak ilée u Pidie, tinggaikan dilée, kareuna hana pakai seunjata. Meunan cit dari Musana Tiro, nyang dari keuturonan wali, tinggai gobnyan seurukan bak keukuatan rakyat. Meunyoe memang nyan untuk tapike saban-saban, tinggaikan dilée simbol-simbol kekerasan, simbol-simbol prang, tinggaikan. Nyoe pun prang, keukuatan rakyat prang cit. Tapi hana tapakai keu seunjata, nyan hana meulanggar huköm. Tapi meunyoe tameu'en seunjata, soe nyang peurintah, soe nyang teurimong peurintah, soe panglima meugantoe pada panglima tibang nyoe, tunyok jaroe aju, akan tabi dukungan cit ukeue. Jadi bék eunteuk peugah ka na panglima, tapi hana takalon pih. Kiban cara keuneuk bergerak, kiban cara keuneuk bantu geurakan nyan, tatupat. Maah. That tamong telepon. Jadi nyang keu lagée nyan, maka ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe, bék sampai ka jipeupeucah lé partai politik, ka jipeupeucah keupeuntengan peusambong jaroe Indonesia, meukan bék sampai ureuëng droe ikot neupeupeucah sayang that bansa Aceh. Kiban weueh TNA GAM, TNA hana soe peureumeun. Na ci bayangkan, Ha? Uroe nyoe nyang barokon gagah-gagah lagoena. Inoe ka jeuet keu masyarakat biasa. Ureuëng watée duek warong kupi ka duek bak sagoe. Kaya payah preh inoe rakan-rakan laén untuk bayeue kupi dan dua kiban seudeh. Sementara peureté si Muzakir Manaf dan rakan-rakan awak lam partai di meueuforia, jieb ié susu, ijieb hana teudupeue-dupeue dum. Weueh that até. Kon beuarti geutanyoe hana tajieb lagée nyan terus meujadi ureuëng nyang kiban tapeugah hina. Kon. Nyoe nyang peureulée tapeugah keuhidupan. Uroe nyoe awaknyan di meueuforia. Seudangkan teuntra saban awai saban-saban lauteun, saban-saban mat meudeh. Nyang mungken Muzakir Manaf imuprang tan. Justru inoe jih nyang mangat. Jih ureuëng kai seumah merah putih. Ureuëng kai tabek merah putih, kai peuduek burung garuda. Ka jeulaih-jeulaih nyan. Mantong tapeugah nyan panglima. Nyang ka beutôi nyan panglima tibang, panglima pramuka. Kai sampaikan keudroe. Pakon watée takheun nyan neupeugah bék kheun-kheun? Kiban cara bék takheun-kheun? Deungon takheun mantong han sadar. Deungon takheun han sadar, apalagi taseungab. Meutamah le peungkhianat-peungkhianat, seunambong peungkhianat, generasi peungkhianat. Nyoe nyang buat geutanyoe harôh takheun, seumoga malée, seumoga jra bacut lagée dipeujra geutanyoe. Jroh, Teungku Muhammad Hanafiah, keukuatan rakyat jeuet peutreun presiden atau tuntut merdeka. Memang nyan diatur di dalam undang-undang internasional maupun nasional, hak untuk menyatakan sikap. Ha, jadi hana peue ragu-ragu, jroh Teungku Musa Wali, DCRR siap bangkit. Ya, geutanyoe DCRR nyoe adalah Duta Sentral Revolusi Rumoh Rakyat. Ha, geutanyoe hana organisasi, nyan hanya taboh simbol, simbol rakyat, rumoh rakyat. Jadi bék meurasa nyoe ata Teungku Syeki. Ata geutanyoe mandum, soe nyang dong ikeue siap dong yue. Hana meudaleh. Jadi bék na teumakot gob dong ikeue, droe pih hana tem dong ikeue, gob that brat ilap. Ha? Mandum uroe nyoe keukuatan rakyat ureuëng nyan dong ikeue nyan keu rakyat mandum. Jadi mandum tatanggung jaweueb bersama-sama. Cuman di ateueh tanggung jaweueb lôn nyang pasang badan. Peue salah man? Pat salah? Lôn cok, kon lôn cok jabatan nyang paléng na neubi gaji. Hana. Lôn cok risiko, lôn cok risiko nyang paléng rhot daripada ureuëng droe. Nyan kan lucu nyoe. Ha? Geutanyoe cok risiko pih beungéh. Geutanyoe han tacém risiko beungéh. Awaknyan pun han tem cok risiko. Nyoe kon keudroe bansa lôn. Nyoe keupada ureuëng-ureuëng nyang biasa peuphép-peuphép gob. Ha? Ikuti jak peuphép gob, tamong lam grup jak peuphép. Droe han tatem peubuet. Nyoe nyang lôn maksud. Aduh, gangguan sinyal. Jroh lôn lakée meuáh gangguan sinyal. Tapi nyang sangat penting, mandum bansa lôn, lôn meugadée bak droeneuh, terutama bak Yusra Habib. Meunyoe na peungikot-peungikot droeneuh, neuyue jak lah bak keukuatan rakyat. Meunan cit hana lôn tuoh lé meugadée lah. Jadi seumoga geutanyoe peue mantong neupeugot sistem peunggerakan di luwa beuna rakyat, beuna keukuatan rakyat. Jadi hana peue-peue. Bak saboh uroe neucok keu ureuëng droe peue-peue nyang galak neucok. Peue neucok presiden, peue neucok wali negara, peue neucok meuntroe, bék keu lôn, kareuna lôn hana mampu. Neucok keu ureuëng droe singoh kana negara. Ha? Meunan cit Gurée Rahman neupeubeudôh, tapi hana tameu'en seunjata. Ha, nyoe keukuatan rakyat, rot rakyat tameu'en. Oh, ureuëng droe bak saboh uroe neupeubeudôh. Kamoe jeuet mubi dukungan cit. Hana meudaleh. Ha, tapi uroe nyoe ka 18 thon. Gohlom na peurintah sapeue kiban tateungoh tacok peurintah. Peurintah hana tatupat. Oh, ureuëng droe na nyang ka teurimong peurintah. Kamoe hana meutupeue. Ha, kiban cara teuma takeuneuk bi dukungan. Maka jih dasar nyan kamoe kon meungejek nyoe. Kon meurendahkan kon. Kamoe teungoh bicara keukuatan rakyat. Neupeubeudôh lé rakyat-rakyat droeneuh nyang peudukung-peudukung. Bék sampai antara peudukung-peudukung saling meupaké, saling peubeutôi peumimpin droe maséng-maséng. Seudangkan tujuan peugah saban. Jadi nyoe bék lé neupeupaké peudukung-peudukung di lam nanggroe. Sayang that. Kamoe sayang that lam nanggroe nyoe. Ka 18 thon ka dimeucuca oleh peungkhianat. Sayang that kamoe. Béklah ureuëng-ureuëng droeneuh neupeutheun ego-ego inan. Meunan cit peue soe Insyur Asrami dan Musana Tiro meunan cit. Nyoe na peungikot-peungikot droeneuh. Ha? Peue na peurintah kamoe meudeungoe cit. Tapi kek bék meusom-som. Oh, meunyoe bi meusom-som, kiban kamoe keuneuk bantu meusom. Padub droe ureuëng neupeugah, kamoe hana meupeugah. Kiban cara teuma yue dukong bak kamoe, sedangkan geutanyoe nyoe tapeutrang secara publik, teubuka, taajak mandum. Ureuëng droe hana ajak meusaji, neuajak ureuëng-ureuëng padub droe tok. I kamoe ho meujak meunyoe hana neuajak. Nyoe peureulée lôn peugah, lôn bi pikeran masukan bacut. Nyoe ka 18 thon pengkhianat meurajalela aju, peunjajah meurajalela aju. Meusiôn bulée hana itreun lom awaknyan, hana duroh lom awaknyan. Kiban cara kamoe teurimong peurintah, hana neupeurintah, neupeurintah bak ureuëng ngon-ngon beurun padub droe. Peue keu kamoe nyoe hanjeuet neupeurintah sapeue-peue? Oh, nyoe harôh meusom-som bék teupeue publik. Oh, ka jeuet cit, kiban cara kamoe meuteupeue dukong. Hana meutupat meubeudôh lagi. Kiban cara kamoe meudukong? Kiban cara nyoe? Nanti bi bacut. Nyan pih hana bi, watée kamoe teumanyong. Neuhadirlah bak Google Meet. Neudiskusi, neumusyawarah. Hana jeuet tampil lagée nyoe peuteubuka, rot meusom jeuet cit, rot likot pih jeuet cit. Hana meudalée. Bék iteupeue rahsia jeuet model jameun watée hana telepon lagée nyoe, hana Google Meet, hana internet, model jak keutok pintoe jeuet-jeuet rumoh, grek-grek lagée kamoe jameun. Watée na peuteumuan, kamoe i luwa meugrek-grek bak u nyang meunyoe na ureuëng-ureuëng meucurigakan grek-grek. Meunyoe inoe keuh hana payah tagrek-grek, tinggai tatelepon, tinggai tavideo call, tinggai ta-SMS. Nyoe hati-hati. Kiban lé hana tagunakan teknologi nyoe nyang canggih, sedangkan peujuangan nyoe peujuangan dalam era modern. Pakon harôh tameusom-som? Barangkajan meulanggar huköm keutika tanyoe memang hana kuat. Meunyoe tanyoe ka kong, cit talawan huköm. Peue nyang yo teuh that? Meunyoe keuh nyang mubuat tanyoe hana ék talawan kareuna hana kong, peupeucah beulah. Kiban cara talawan? Limong droe peungkhianat hana ék talawan. Kiban tameusom-som? Kiban tameusom-som, tatuoh tan cara geurak meusom-som nyan. Gob that bingong dari tapike nyan. Lôn lakée meuáh, hana sengaja lôn peureundah, hana sengaja lôn peuphét. Justru lôn apresiasi, lôn kreun keu seumangat, lôn peumulia keu ureuëng droeneuh. Hana nyang kamoe peusalah. Cuman nyang maksud jih peue keuh nyan cara meunan, harôh meunan laju? Ha, nyan nyang peureulée lôn peutanyakan lewat siaran langsung nyoe. Tapi walaupun lagée nyan, teuseurah ureuëng droeneuh. Baik nyang dari keubijakan Gurée Raman kiban, teuseurah. Nyang peunteng nyoe keubijakan People of the Power nyoe yue peukumpôi. Tapi konsep geurakan ureuëng droe teuseurah. Peue keuh di bawah tanah, peue di ateueh langét, teuseurah hana meudalée. Ha, tapi meunyoe geurakan rakyat nyoe adalah teubuka, transparan. Transparan tajak. Nyang peunteng bék meulanggar huköm. Bék tateut nyoe, bék tateut jih, meusaboh pot beungonggom bék reubah. Hana meudalée. Nyang peunteng nyoe aksi damai, hana meudalée, hana soe jeuet jeugat. Apalagi nyoe ka modern. Ha, bacut represif awaknyan lakukan, maka donya akan dithée. Akan na peulanggaran-peulanggaran nyang jeuet tatuntut. Hana peue ragu teungku-teungku meutuah. Oh, ka jeuet cit meusom-meusom. Tinggai telepon, neubi thée bak kamoe, agar kamoe jeuet meujak peurintah nyan. Jih kan nyang na peurintah, beuna nyang teurimong peurintah. Oh, na kamoe nyan, kamoe na ureuëng nyang kamoe teurimong jok peurintah kon keu ureuëng-ureuëng droeneuh. Kamoe kon ureuëng Aceh. Kamoe ingin cit meuteurimong peurintah kon keu ureuëng-ureuëng padub droe tok. Oh, han jeuet, nyoe ata meunoe, ata meudeh. Oh ma, ka han seb ulée tabahas lagée nyan. Tapi nyan talupakan ilée. Mari tafokus ilée keu keukuatan rakyat. Keukuatan rakyat, ureuëng-ureuëng droeneuh jeuet neuhôi ateueh nama rakyat, bék neuhôi ateueh nama organisasi. Ureuëng-ureuëng droeneuh jeuet neupeurintah cara ureuëng droe, tapi keukuatan rakyat nyoe beuneubi dukungan. Nyan mantong harapan. Ureuëng-ureuëng droeneuh jeuet neumeu'en seupôt-seupôt geulab-geulab, ha? Meu'en bék leumah-leumah jeuet, tapi keukuatan rakyat neubantu neusurukan. Seumoga nyoe beubeurhasil beuna keukuatan rakyat. Seumoga bak saboh uroe droeneuh neupeurintah, kamoe jeuet meuteurimong peurintah, jeuet meudukong, jeuet meubela peurintah nyan. Kiban lom kamoe peugah, pat nyang salah? Han jeuet neukomunikasi ngon lôn, hana meudalée umpama jih. Neukomunikasi keu ureuëng nyang jeuet-jeuet neukomunikasi, ureuëng laén komunikasi bak lôn. Jeuet cit. Beutateupeue nyoe nyang jeuet keu masalah hana tateupeue. Kiban cara, ha, kamoe ulang lom keunan. Ha, tapi lôn lakée meuáh. 12 jaroe di ateueh lôn lakée meuáh. Keu ureuëng-ureuëng droeneuh, syedara-syedara lôn mandum, baik di luwa maupun di dalam. Nyang tokoh-tokoh 76, lintas Geumpang, Geumpang Tangse, nyan mandum ka lheueh takomunikasi. Nyoe aneuëk-aneuëk mahasiswa nyang na di Pidie, beudôh aneuëk-aneuëk lôn, beudôh. Tameugabong dalam konvoi rayeuk di Aceh, di Sigli. Kumpôi rayeuk, berarti geurakan bak jalan, takumpôi. Bék na, peue kheun, bék na anarkis, bék tapeugöt peulanggaran-peulanggaran huköm berdasarkan huköm Indonesia di Aceh. Karena di Aceh nyoe lheueh icok damé 100% huköm Indonesia harôh tajalankan. Seunang hana seunang, ci tanyong bak Muzakir Manaf, bak si Malik Mahmud nyang cok keubijakan nyan, nyang dikoh beudé GAM, nyang dipeububarkan teuntra agam, teuntra inong, nyang dinoe ka jeuet keu masyarakat biasa. Nyan meunyoe koh-koh beudé kon saban lagée ureuëng Aceh ikoh boh. Ha, ureuëng agam ikoh boh. Kon saban dipeusunat dua goe. Pakon jeuet lagée nyan tateurimong? Pakon tateurimong? Ipeubangai geutanyoe. Ha? Kana nyan panglima. Peue panglima ka jeuet panglima pramuka? Peue panglima? Ha? Geutanyoe ipeugah ék asée. Awaknyan pajoh ék asée, ipeugah nyoe ék asée. Nyan tapeumulia, nyan tahormati, nyan jak tatakot. Ha? Ilôn leubeh göt maté meunyoe nyan kuat seumah-seumah awaknyan, kuat teumakot awaknyan. Leubeh göt maté, rak hana maté uroe singoh maté cit. Meunyoe nyan tajak seumah-seumah. Keucuali awaknyan sadar, keucuali awaknyan lakée meuáh, keucuali lagée nyan ditinggaikan keudeh keukuasaan nyan. Ha? Mandum harta dikeumbalikan bak peujuangan, baru tahormat. Ha? Nyan baru tacôm bak talak. Nyoe harôh neupaham, nyoe kon keubencian. Nyoe peugah lagée na, meunyoe hana tapeugah meunan, nyoe neu generasi peungkhianat ka meusambong-sambong. Ha, awaknyan leubeh beurani awaknyan ngon geutanyoe keunoe sang-sang. Pakon beurani awaknyan? Kareuna geutanyoe taseungab. Kareuna geutanyoe hana meuoh ngon awaknyan. Seumeuntara awaknyan meuoh ngon geutanyoe. Kon brat ilab. Nyoe brat ilab tanyoe. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe hana istilah hana meuoh ngon peungkhianat. Peungkhianat wajéb peungkhianat. Peujuang nyang hana jikheun peungkhianat. Bansa teuh nyang bék teupéh até nyang bacut. Tagusuk. Tén agam, tén inong. Man seuluruh Aceh tagusuk. Seumoga beuseumangat lagée sot lom. Nyan nyang peureulée peugah. Kru seumangat, saleuem takzim lôn keu para ulama, beudôh para ulama, teungku-teungku dayah beudôh uroe nyoe. Meusaboh i Pidie lé. Tameusaboh i Pidie lé. Nyoe bék neukalon-kalon. Nyoe bék neudeungoe-deungoe mantong, bék neusimak-simak haba mantong. Neubeudôh kali nyoe u Pidie. Dan neuserukan, beuneuikot neuserukan, beuneupeugah bak-bak ceuramah meuseujid, neupeugah, i Pidie akan tagerak. Ha, bak khutubah neupeugah. Nyoe adalah untuk tabela keubeunaran, talawan keuzaliman. Nyoe kheun geutanyoe talawan keumungkaran. Barangkapat jeuet tapeugah haba. Jadi bék ragu-ragu, bék teumakot-teumakot ureuëng droeneuh. Beudôh i Pidie uroe nyoe, tapeugöt kompoi rayeuk. Ka tarobah pola, tapeugöt kompoi rayeuk. Barô lheueh ta-eu ureuëng meutroh meuribée, meuploh ribée troh Pidie, nyan barô kana saboh simbol keukuatan rakyat. Nyoe saban kana saboh simbol peumeursatu dan keusatuan bansa kana lagée sot. Nyoe saban peujuangan jeuet tasambong lom lagi. Nyoe harôh neupaham. Lewat partai peupeucah beulah. Nyang beuneupaham droeneuh. Nyang beuneupaham. Hanjeuet lé tajok. Beu ulama jeuet, hanjeuet tajok lé partai. Droe, lagée nyan mantong. Sigohlom lôn tôb haba nyoe, lôn meugadée lom bak droeneuh, nyoe kon buet lôn, nyoe kon atra lôn, nyoe kon untuk keupeuntengan lôn, nyoe kon keupeuntengan keuluwarga lôn, tapi nyoe keupeuntengan geutanyoe mandum, keuluwarga droeneuh, keuturonan droeneuh, teumasok keuturonan lôn. Nyoe taangkat syedara-syedara lôn, neupeubeudôh, neubeudôh. Meunyoe na nyang hana cocok ngon lôn, keu ureuëng nyang cocok mantong neuikot, tapi nyang geurakan nyoe nyang hanjeuet neupeugah hana cocok, nyoe geurakan rakyat. Mandum jeuet dong ikeue. Mandum jeuet dong ikeue. Hana meucéh lôn dong ikeue, tadong ramé-ramé ikeue, u mandum tacok risiko saban-saban. Nyan barô kong. Dan keumudian, harapan lôn bék anarkis. Bék sampai korban rakyat lom. Sia-sia korban rakyat 30 ribée.